this. Ah, Osineke. My brother, how far na? Ah, wetin happen na? You know that my friend na? Eh. Capello. Eh. Na he go thief o. Ah, he go thief? He go thief o. Na police arrest am. Eh, where you come dey run dey go? I wan go. As the police arrest am, Eh. I come tell am say make dem arrest me join am. Eh. Dem no gree. Ah, make dem arrest you join am. Eh. Wetin he do wey dem take arrest am? He go thief o. He go thief. Na dem arrest am. Na una gather thief am? We no gather thief am. Why you come dey say make dem arrest you join am? And me, as him comot for house now, Eh. We no dey chop in the morning. In the afternoon, we no dey see food chop. In the evening, we no dey see food chop. As he go station now, police go buy food for am in the morning. Dem go buy for am in the afternoon. Dem go buy for am in the evening. And me, I go dey house, hungry go kill me. Make dem carry me go. Okay, na im make you say come say make dem carry you join, una dey chop free food for there. Go dey chop food and dem no allow me go. Okay, how you wan come take do am now say make dem carry you now? I wan go Mama Chidinma shop now. Because na for there he go thief wey dem take catch am. I wan go Mama Chidinma shop now. Ma go there go thief. Okay, you say you dey go the Mama Chidinma shop now, make you go thief for there. I wan go thief for there so that police go come arrest. Na wow, this life wey you come so, I no sure say you go make am o. Make I see if I no make am, make I. Ah, sorry, eh.